Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati pakufunika mgwirizano pothetsa njala mdziko muno. Phungu wa chipani cha DPP wadera la kumpoto mboma la Kalonga Mungasulwa Mwambande pamodzi ndi oposa 22,000 atuluka mchipani cha DPP ndipo alowa mchipani cha MCP. Bungwe la National Advocacy Platform NAP lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kuonetsa mbali pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 September chaka chino. Takulandirani unkhanizi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati pakufunika mgwirizano pa ntchito yothana ndi njala mdziko muno. Dr. Chakwera amayankhula ku munda wake wa Lombwa Farm mboma la Mchinji omwe ndi munda wachitsanzo wa ntchito ya Mega Farm. Pamundawu Dr. Chakwera alima mahekitala 400 achimanga. Mayeso Chikhadzula wafika ndi ripoti. President Chakwera yemwe anali limodzi ndi nduna zamalimidwe ya Samkawale, akuluakulu akunthambi ya Mega Farm Support Unit komanso akuluakulu ena aboma anayendera munda wawo wa 400 hectares omwe alimamo chimanga kwenako akuona mwa chimanga chiliri. President Chakwera anati anafika dala ku mundawu mcholinga chofuna kutsimikizira Malawi kuti nzotheka kuti dziko la Malawi likhalenso chakudya chokwanira mchigawo chino cha Africa kudzera ku ntchito ya Mega Farms. Pamene pa President Chakwera wapempha mabungwe ndi makampani osiyanasiyana kuphatsa pa mabanki kuti azithandiza alimi pa ntchito yoonetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Ndifuna ndiyamike Ambuye. Izi zikungosonyeza kuti tonse tagwirana manje tithetsa njala. Nkotheka kuthetsa njala kwathu kuno. Tonse tichite zinthu mogwirizana. A private sector, mabanki akuboma, aliyenseyo ayikepo nzeru yake ndi mphamvu yake koma osati zomangokamba koma kumachita. Ichi nchitsanzo chakuti tikhoza kutheka kuthetsa njala. Tere njala isakhale chinthu choti tizikhala ngati haya wina watilodza palibe tudzilodza tokha. Mpofunika tigwire ntchito molimbika aliyense ayikepo nzeru yake ndi mphamvu yake. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati ndiokhutira ndi momwe chimanga chachitira ku munda wake ndipo ali mchikhupiro kuti wathanzira nawo pa ntchito yothana ndi njala mdziko la Malawi. Nduna zamalimidwe ya Samkawale ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi kudzipereka kwathunthu poonetsa kuti alimi ambiri akupindula kudzera ku ntchito ya Mega Farms zomwe anati zithandiziranso kwambiri kupetsa anthu mwayi wa ntchito. Akawala ati Lombwa Farm ya President Chakwera ndi munda wachitsanzo pa ntchito ya Mega Farms mdziko muno. Ndi chinthu chochititsa chidwi kwambiri kunena kuti iwowa ngati mulimi wamkulu muno Malawi akutsogolera Malawi pa ntchito yothetsa njala imene timakhala tikudandaula nayo muno Malawi. China chimene chatisangalatsa kwambiri ndi chakuti a president atanena zimenezi nkumagwiranso ntchito imeneyi Amalawi ambiri nawonso akutenga nawo mbali pa ntchito ya ulimi ya Mega Farm. Mutati muonetsetse munthu ukhoza kupita ku Mchinji panopa sungapeze malo mwachisawawa aulimi. Ndikuti majaji, maloya, maminista, aziphunzitsi anthu onse apeza kuti apanga agulagula malo akupanga Mega Farm. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za NBS Bank mdziko muno Shadrack Chikusiro ati banki yawo ipitiriza kuthandiza pa ntchito ya Mega Farms pofuna kuthana ndi njala mdziko muno. Alimi ambiri amene ali serious ndi ulimi ndipo akupanga zinthu za dongosolo ngati mene zilili pano. President Chakwera walima 400 hectares ya chimanga pa munda omwe ndi wa mahekitala okwana 1000 komwenso akuweta kwa mbuzi. Nthambi yoona za minda ikuluikulu ya Mega Farms ya Mega Farm Support Unit yapereka ndalama zokwana 52 billion kwacha kwa alimi osiyanasiyana pa ntchito yolima minda ikuluikulu mdziko muno. Pafupifupi alimi 722 ndomwe apindula kuchokera ku ntchito ya Mega Farms mdziko muno, ndipo pali chiyembekezo kuti dziko la Malawi lipeza 200,000 metric tons ya chimanga kudzera ku ntchito ya Mega Farms mdziko monse muno. Mayeso Chikhadzula,
MBC Mchenje. Mkulu wa polisi mdziko muno Mai Marine Yolam wauza nthambi zachitetezo kuti zithetse mchitidwe osala komanso kuchitira tsankho amayi omwe amagwira nawo ntchito. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe akonza ndi a European Union pansi pa ntchito yachiwiri yodziwika kuti Chilungamo Project, Yolam ati kugwirana manja pa ntchitoyi kutha kuthandiza kukhala ndi achitetezo ogwira bwino ntchito zawo. Zambiri mulipotiri. Mwambo womwe wakonzedwa kuti upeze mayankho pamomwe amayi angagwirire bwino ntchito ku nthambi zachitetezo wabweretsa pamodzi nthumwi za apolisi, asilikali ankhondo, asilikali andege komanso ogwira ntchito ku nthambi yoona zolowa komanso kutuluka mdziko muno. Poyankhula pamwambowu, mkulu wa apolisi mdziko muno Marine Yolam atsindika kufunika kuti amayi omwe amagwira ntchito ku nthambi ya zachitetezo azigwira ntchito modzipereka. Iwo ati mabungwe achitetezo ambiri ndi okomera abambo ndipo amayi akuyenera kulimbikira kwambiri mosatengera udindo omwe ali nawo kuti akwaniritse maloto awo. Kuyenera kulimbikira kwambiri osaziyang'anira pasi komanso pamene ungathe kampofunika timaphunziro totudzikuleko ndi kudzitukulako timaphunziro chifukwa timaphunzirozo timakupangitsa kuti iweyo udzilimba mtima kunena kuti ndikhoza kulankhula kapena ndikhoza kuchita. Komanso ifeyo amene tili ma opposition akuluakulu yonse tiziwathandizira ana amene ali pasiwa kuti nawonso athandizike kuti akhoza kutukuka mu organization zathu. Mkulu wa bungwe la amayi pa dziko lonse la UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwala ati ndikofunika kuti amayi omwe amagwira ntchito ku nthambi zachitetezo akhale nawo mgulu lopanga ndondomeko zogwirira ntchito zomwe ati zikhonza kuthandiza nthambizi kupanga ziganizo zoyenera pa nkhani zokhudza amayi ndi atsikana. Mlembi wa bungwe lomenyerera ufulu la MHRC Habiba Osman wati ndi wodzipereka poonetsetsa kuti amayi omwe akugwira ntchito ku nthambi zachitetezo ndi otetezedwa bwino komanso akulandira ulemu wawo. Mbali yathu imodzi ndiyena kuti tiunikire bwinobwino kuti kodi mu ma issues agenda pali ndondomeko zowateteza azimayi ndi azibambo makamaka azimayi ndi amene amakhala kuti mwina nkhani ya ntchito ndi amene amakhala kuti mwina ali pa chiopsezo mwina sapatsidwa mpata kuti apite patsogolo ndi maphunziro awo kayaso mwina ndi ntchito yawo. Ndefe mbali yathu imodzi ndiyounikira lamulo limene chala gender equality komanso kugwirira limodzi ntchito ndi ma security forces kuti ma policies amene akuyika azikhala kuti akukomera amayi komanso akomera bana. Anthu omwe ali nawo pamwambowu kuphatikizapo maofesala aamuna awalangiza kuti agwire ntchito limodzi ndi amayi powapatsa mwayi ofanana. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Karonga Mungasulwa Mwambande pamodzi ndi anthu oposa 22,000 atuluka mchipani cha Democratic Progressive DPP ndipo alowa chipani cha Malawi Congress MCP. Mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda auti anthuwa akutsatira utsogoleri wa masomphenya omwe uli mwa mtsogoleri wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino. Musase Cheyo walemba ripotiri. Poyankhula pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa pa sukulu ya primary ya Iponga ku Karonga atalandira anthu oposa 22,000 kuphatikizapo phungu wa nyumba ya malamulo wa deraro, mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati anthu aona zitukuko mu utsogoleri omwe ulipo. Kumataso kuona utsogoleri wabwino umene uli mwa Dr. Lazarus Chakwera. Papa zinthu zambiri zimene zimakanika kuchitika mdziko muno zayamba kuchitika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndi anthu akumabwera akudziwa kuti kuli mavuto koma akuona utsogoleri ndi akumanena kuti tikakhale limodzi ndi mtsogoleri uja kuti mavuto onse atiko na Malawi tithane nawo limodzi. Ifenso ngati chipani tikuwalandira ndipo tatsegula makomo kuti wina aliyense abwere tigwire nayo ntchito. Pakadali pano wapampando wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Akezi Msukwa walangiza mamembala a chipanichi kuti asawatenge olowa kumene kukhala chiopsezo. Timafuna kuwauza kuti sikuti anthu akamajoyina chipani ndiye kuti abwera kusatitengera maudindo koma kuonjezera mphamvu zimene tinazo ku chipani. Ndiye ndimalangiza kuti tisawanyoza anzathuwa, tisatsekereze kuti asabwere ndi matalenti awo koma tiwalandire kuti tigwire nawo ntchito bwinobwino. Kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya deraro, bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Iponga linadzaza ndi anthu ndipo
ena mwa anthu odziwika omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi a Vera Kamtukule, Auchizi Mkandawire, a Deus Gumba ndi ena. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Karonga Mungasurwa Mwambande komanso ena mwa anthu 22,000 omwe alowa chipani cha MCP achokera chipani cha DPP, pomwe ena anali azipani zina zosiyanasiyana. Musase Cheyo, MBC, Karonga. Bunge la National Advocacy Platform NAP lomwe ndi mgwirizano wa mabungwe oposa 250 lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kuonetsa mbali pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 Seputembala chaka chino. Mkulu wa bungweli a Benedicto Kondowe wanena izi kutsatira chikalata cha Blantyre Synod ya mpingo wa CCAP chomwe chati Synod iyi ndi yokhumudwa ndi ulendo wa abusa ena omwe anapita kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Peter Mutharika ku Mangochi. Iwo ati Synod iyi ilibe gawo lililonse ndi zomwe abusawa anayankhula ku msonkhanowu. Akondowe ati atsogoleri a zipembedzo akuyenera kuti adzitumikira anthu azipani zosiyanasiyana. Zambiri mlipoteri. Mchikalata chomwe asaina ndi modereta wa Synod iyi mbusa Dr. Humphreys Ziyambo komanso mlembi wa mkulu mbusa Anderson Juma chati Synod ya Blantyre ya mpingo wa CCAP sinatume kuvomereza kapena kugwirizana mwa njira iliyonse ndi zomwe anthuwa anachita. Iwo ati atumikiwa anachita izi mwakufuna kwawo pokwaniritsa zokhumba zawo. Mchikalata achichati Synod iyi ndiyokhudzidwa pozindikira kuti zoterezi zasocheretsa nkhosa zake ndipo chatsimikizira Khristu onse a mpingo wa Blantyre Synod ndi onse okhudzidwa kuti Synod iyi ipitiriza kusatenga mbali pandale motsatira malamulo a mpingowu. Mu chaka cha 1993 mu ofesi ya General Secretary muli Professor Silas Nchozana, Synod adatulusa chikalata chimene adanena momveka bwino kunena kuti ngati Synod mu nthawi ina iliyonse sadzalola kunena kuti akhale pansi pa chipani, ndipo molingananso ndi malamulo mendanena Synod wa CCAP Blantyre Synod sadzakhala wa ndale zina zilizonse kapena kukhuzana ndi andale ena aliwonse. Polankhulapo a Benedicto Kondowe omwe ndi wapampando wa mgwirizano wa mabungwe oposa 250 otchedwa National Advocacy Platform NAP, omwenso ndi wapampando wa mabungwe ona za chisankho a Civil Society Elections Integrity Forum, apempha atsogoleri a zipembedzo kuti asamalitse zoyankhula pamene dzikoli likupita ku chisankho. Ampingo amayimira amalawi amene amachokera ku zipani zosiyanasiyana, osati chipani cha DPP chokha kapena MCP kapena UTM kapena PP kapena FORT, amayimira wina aliyense. Ndiye iwowo akakhala patsogolo ndi kuloza zimabweretsa chipwirikiti mdzikomo komanso ku mpingo kumene amachokera, chifukwa mpingo timakhulupirira kuti amayenera kukhala woyima pawokha wosatenga nawo mbali zoonekera, chifukwa ngakhale iwowo nawonso ali ndi ufulu wovota, koma kuvota kwawo munthu amene atazamvotere zimayenera zikhale mu mtima mwawo. So nkhani imeneyi ndi nkhani yochititsa chidwi kwambiri kuti ampingo akuyenera asatenge nawo mbali kumaloza mtsogoleri womuvotera, chifukwa ndi zosayenerera komanso ndi zosokoneza, makamaka pamene tikuyang'ana 16 September 2025. Ndiye ife ngati National Advocacy Platform komanso ngati Civil Society Elections Integrity Forum tikuzuzula mosindika ndithu kuti adalakwisa, sizikuyenera kutero. Anthu oyankhulapo pandale akhala akupempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kutenga mbali pa chisankho chomwe chichitike pa 16 Seputembala chaka chino. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wati pakufunika mgwirizano pothetsa njala mdziko muno. Phungu wa chipani cha DPP wa dera la kumpoto mboma la Karonga Mungasurwa Mwambande pamodzi ndi anthu oposa 22,000 atuluka mchipani cha DPP ndipo alowa mchipani cha MCP.
bungwe la National Advocacy Platform NAP lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kuonetsa mbali pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 Seputembala chaka chino. Takulandiraniso nkhanizi. Boma lakweza mafumu asanu ndi awiri kuchitipa ndi pempho loti apitirize kuthandiza pa ntchito yotukula madera awo. Nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda anena izi pamwambo wokweza mafumuwa mbomalo. Musase Cheyo walemba ripotiri. Anthu a mboma la Chitipa anali okondwa komanso kuyamika boma powakwezera mafumu asanu ndi awiri 7 mbomali. Ena mwa anthu omwe ayankhula ndi MBC ati izi ndi zomwe akhala akuyembekezera ku boma lomwe likulamula pano powonjezera pa zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mbomali. Nduna ya maboma ang'onoang'ono Richard Chimwendo Banda ati ndi zofunika kuyamika gawo la mafumu pa ntchito za chitukuko ndi zina zomwe amagwira m'madera mwawo. Chitukuko kuti chikhazikike kumudzi mafumu amagwirapo ntchito. Kuti tizichiona chikuyenda bwanji mafumu amagwira ntchito. Mafumu awa adakwezedwa pakanthawi koma panali mavuto ena ndi ena. Kunoko tili ma project angapo. Msewu wa Chitipa kafika ku Rumpi umene tauyamba koma tikauona tena kuthamangitsa. Elomba road chimodzimodzi tikugwira koma tuthamangitsa. Tayenderanso zitukuko zina ziwiri zitatu Msika ndi zina zotero ma health facilities amene tikuona kuti tichitepo kanthu kuti chitukuko chipite mwatsogolo komanso mwachangu kuti anthu akuno atumikire bwino. Mtemi wa Batemi Kyungu wa maboma a Karonga ndi Chitipa apempha mafumu kuti apitirize kukhala ogwirizana. Karonga ndi Chitipa ngati ife anthu a Chitipa ndi Karonga sitikukondana, sitikulemekezana, sitikukhala limodzi pasipangakhala mtendere. Pali anthu a Karonga magwira ntchito kuno Chitipa, pali anthu a Chitipa agwira ntchito ku Karonga. So ngati pali zokangana zibweresa chipolowe anthu ayamba kumenyana. Sindifuna zimenezo, sindifuna. Mipando yatsopano ya mafumu omwe awakweza ndi TA Luangwa, sub-TA Mwandisi, sub-TA Mwenefumbo, sub-TA Mwenechendo, sub-TA Chinunkha, sub-TA Mkombanyama ndi sub-TA Mwamkumbwa. Musase Cheyo, MBC, Chitipa. Bungwe la TVETA lalangiza achinyamata omwe anaphunzira ntchito zaluso komanso zopanga zinthu zosiyanasiyana kuti akhazikitse magulu ndi cholinga choti azigulitsa katundu wawo pa mtengo wabwino ku misika ya kuno kumudzi komanso kunja. Mkulu woona zophunzitsa maluso ku bungweli a Modesto Gomani wanena izi mboma la Tcholo pamene bungweli limatsagulira maphunziro opanga uchi kwa achinyamata a gulu la Thangazi kwa mfumu yayikulu Kapichi mbomalo. Chipiliro mtu mmodzi wafika ndi zambiri mlipotire. Agomani anati mwachitsanzo achinyamata akhonza kukhazikitsa gulu lopanga uchi wapamwamba ndipo izi zikhonza kuwathandiza kugulitsa uchiwo pa mtengo wokwera. Agomani anati maiko ambiri akunja amakonda uchi wakuno ku Malawi chifukwa umakhala wachilengedwe. Akamagwira ntchito mu cooperative amakhala odalirana koma nonso chitukuko chomwe ayamba chimakhala kuti chimapita patali. Ndiye kunonso klabu iyi ndi klabu ya achinyamata. Achinyamatawa akaphunzitsidwa tiamemanso kuti aphunzitsa anzawo kudera la kuno kuti akamata kupanga uchi wawo ukhale uchi woti ndi wochulukirapo. Chifukwa tikangoganizira gulu limodzi ndiye kuti azipangabe uchi wochepa omwe ukhalenso wovuta kuti apeze misika ikuluikulu. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu oona za achinyamata ku nduna wa zachinyamata a Deus Lupenga anati cholinga cha ndondomeko ya boma ya National Youth Service ndi kupereka luso kwa achinyamata kuti azikhala ozidalira pa okha. Zofuna pa moyo wawo izapezera ndalama azikhala ndi zochita cholinga choti moyo wawo upite patsogolo. Ife chikhulupiriro chathu kuti akamachita ma business ngati amenewa zithandizira osati okha komanso makoma amene akuchokera kumadera amene akukhala komanso ngati dziko ngakhale kuti district imene akukhala aonanso kusintha chifukwa kuti production ikhala kuti yakwera kachidwe ka zinthu ma business akhala kuti akuyenda choncho zikhala kuti zikuthandizira Amalawi ambiri
kupyolera achinyamata amene tafikira. Ndipo mkulu wa achinyamata agulu la Thangazi ku Thyolo Joyce Setani anati pali chiyembekezo choti achinyamata ambiri ku derali azakhala odziyimira paokha akadzamaliza maphunzirowo. Maphunziro amenewa ndikuona ngati ife achinyamata atitengera ku bwino ndipo tikhala ndi tsogolo labwino, tikhala ozidalira pa ife tokha osadaliranso munthu wina chifukwa tili ndi chinthu cha ife choti tikuchidalira achinyamata. Mchaka cha 2022 President Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa ndondomeko yotchedwa National Youth Service yomwe cholinga chake ndikupereka luso la manja kwa achinyamata kuti akhale oyima paokha pachuma. Chipitiro Mtumodzi, MBC News, Thyolo. Vuto la mayendedwe lomwe odwala amakumana nalo pa chipatala cha mafupa cha Kachere Rehabilitation mu mzinda wa Blantyre lichepa kutsatira kuti bungwe loona za mulingo la Malawi Bureau of Standards lapereka njinga zoyendera odwala pa chipatalachi. Mkulu wa bungweli Bernard Tole ati bungweli lachita izi litadziwa kuti chipatala cha Kachere chakhala chikukumana ndi vutoli kwa nthawi yayitali. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripotili. Bungwe loona za milingo la Malawi Bureau of Standards lakhala likumveka kwambiri makamaka pa ntchito yotseka kampani zomwe zakhala zisakuchita bwino potsatira milingo yovomerezeka komanso ntchito zina. Koma ulendo uno bungweli lapereka njinga zoyendera odwala omwe ali ndi vuto la mafupa zokwana 20 ku chipatala cha Kachere Rehabilitation Center chomwe chili pansi pa bungwe la Malawi Against Physical Disabilities MAP. Mkulu wa bungwe la Malawi Bureau of Standards ndi Bernard Tole. Tachita zimenezi chifukwa choti kudzera mu social corporate responsibility yathu timathandizira ku mbali za umoyo komanso timathandizira ku mbali za maphunziro. Ndiye kudzera mu social corporate responsibility policy timakhala ndi ma activities reaching out otuluka ndi chithandizo kumbali zosiyana-siyana. Lero tinachita mwayi kuti tasankha Kachere Rehabilitation imene taperekako ma wheelchair 20. Ndipo mawu wake wapampando wa bungwe la MAP McDonald Kaluwa anathokoza bungwe la MBS chifukwa cha thandizoli, koma adawonjezera kupempha anthu akufuna kwabwino komanso kampani kuti zithandize chipatalachi ponena kuti chikumana ndi mavuto osiyana-siyana omwe ndikuphatikizapo galimoto za kugwira ntchito. Organization ya MAP ndi bungwe lokhalo limene chizungu timati referral kunoti achipatala mana kunoti vuto ili likathandizidweni kumalo awa andi malo amenewo ndi malo anowa amapo andi malo okhawo amene ndaboma amene zipatala za boma zimana kunoti ngati vuto la stroke la vuta mzipatala amatumiza anthu aja kuti azalandire thandizo loyenera. So it means noti bungwe la MAP likunoti ndithu likhale ndi support yokwanira kuti so litheso kuthandiza mokwanira ma patients athu. Chipatala choona za mafupa cha Kachere Rehabilitation Center ku Blantyre chimapereka thandizo kwa anthu omwe ali ndi vuto la mafupa komanso ena omwe amavutika kuyankhula. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Luso la mafilimu mdziko muno likuyembekezeka kukwera kutsatira mgwirizano wa akadaulo opanga mafilimu ochokera mdziko la Nigeria ndi akatswiri a mdziko muno kudzera ku bungwe la Film Association of Malawi FAMA. Akatswiriwa ali mdziko muno atayitanidwa ndi bungwe la FAMA mothandizidwa ndi Prophet Shepherd Bushiri. Poyankhula atasayina mgwirizanowu mu mzinda wa Lilongwe, mbali zonse zati ndizokhutira kuti chimvanochi chipindula. Tili ndi ripotili. Kwa zaka nkhope za a Charles Awarum, Charles Inoje komanso Nkeirum Sylvanus zakhala zosasowa kwa Malawi omwe amakonda makanema a mdziko la Nigeria. Iwowa ali mdziko muno atayitanidwa ndi mneneri Shepherd Bushiri komanso bungwe la anthu ochita makanema mdziko muno la Film Association of Malawi FAMA kuti akambirane zamomwe angapititsire ntchito za makanema patsogolo. Mbali izi zachita mgwirizano omwe akuti uthandiza kuti aku Nigeriawa komanso akuno ku Malawi achite makanema komanso kupeza misika ya makanema a mdziko muno. Poyankhula atangosayinira mgwirizanowu, mneneri Shepherd Bushiri anati nkhani za Africa zitha kufotokozedwa molondola ndi eni yake amu Africa kudzera mu luso la makanema. Lero kunali kuza kwanelisa zimene tinalonjeza kuti ndi Malawi Association
Film Association of Malawi kapena FAMA tinapasa lonjezo kuti tipereka 40 million komanso tibweretsa marketers kuchoka Nigeria amene tikufuna kuti agwire nawo ntchito limodzi popanga a movie imene tikufuna kuti ipite patali kwambiri maiko osiyanasiyana ikhala pa Netflix komanso malo osiyanasiyana. Masomphenya ndakuti luso limene linafa muno mu Malawi kapena ena amene akugwa mphwayi abwererenso mu luso limene. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la FAMA Dorothy Kingston anati ali ndi chiyembekezo kuti makanema a dziko lino adziwika kamba ka mgwirizanowu. Zitha kutithandiza kuti anthu amene wawa akabwera kuti kupanga collaborate ndife kutithandiza kuti tithe kupanga ngati mene azathu amapangira timene timaonera ku Nigeria mchimene amapangira ngati afotokoza kuti kubwera ma directors tizipanga ma movies amene azipanga feature anthu aku Malawi ndi anthu aku Nigeria. Mmodzi mwa akatswiri ku Nigeria a Charles Inoje analimbikitsa FAMA kuti igwiritse ntchito mwa iwo ndi cholinga choti anthu aluso la makanema ena omwe ali kumudzi adziwike. Kuphatikiza pa mgwirizanowu Abushiri apereka ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha yoti bungwe la FAMA likhazikitse maofesi ake monga momwe adalonjezera masiku ambuyomu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati pakufunika mgwirizano pothetsa njala mdziko muno. Phungu wa chipani cha DPP wadera la kumpoto mboma la Karonga Mungasurwa Mwambande pamodzi ndi anthu oposa 22,000 atuluka mchipani cha DPP ndipo alowa MCP. Bungwe la National Advocacy Platform NAP lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kuonetsa mbali pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 Seputembala chaka chino. Munali ndine Blessing Zichileuka mwakoma nonse. It starts with little moments of